L'homme explore l'espace, repousse les frontières de la science, repousse ses sœurs et frères. 35 000 mourront de faim aujourd'hui, un à chaque 2 secondes et demie. Et encore plus dès demain. Bio-bouche, diesel, essence oblige, émeute de la faim. Maintenant créant. Texte en la mémoire de l'une d'entre elles, poète de la vie survivante, qui à l'agonie à l'aube de sa mort, après quelques semaines sans manger, aperçoit soudain dans le ciel le fabuleux navet spatial, une des plus grandes sottises de l'humanité. Pourquoi aller dans l'espace quand tes sœurs et frères à tous les jours meurent de faim? Quelle inconscience! Pourquoi ne pas prendre toute cette énergie à soulager leur faim, leur vie? Sinon, à quoi bon exister, vivre? Poésie intitulée « Les fusées ont faim ». Et elle avait faim ce soir, quand dans le ciel ce point a vu. Mouvante lumière, nourrie d'espoir, peut-être signe qu'on l'avait enfin entendu. Elle, fébrile, très fort espère que cette divine lueur porte message. Du peu de force alors qu'il lui reste tendit la main à ce si blanc présage. Mais ce qu'elle vit n'était pas qu'autre méprisant rêve à son égard, de l'homme la folie sans respect, sans loi, sauf celle du plus faible au profit du plus fort. Les fusées ont faim, se nourrissent de sang, elles carburent sans fin, éjaculent au firmament. L'homme ainsi se projette dans l'espace, en fuyant. 1 milliard ce soir dormiront sans manger. Fuyards de réalité, sœurs et frères oubliant, sans compter tous ces enfants esclaves exploités. On joue à Dieu, de leur sort décide, fusée dans les cieux, qu'autre ventre vide. Et elle qui pensait sa pensée exaucée, elle en mourra, c'est sûr, au petit matin. Sa dernière nuit, dernière énergie, passée à sangloter, à regarder au ciel ce point qui l'aura pourtant tué. Au nom de certains qui se pensent tout, que sa mort ne soit jamais oubliée. Vous vous dites que vous n'y pouvez rien, désabusés que vous êtes devant tant d'inégalités. Il n'y a que la poésie qui pourra ce monde changer. Alors prenez vos plumes, ancrez-nous. Entendez-vous vos autres sœurs, leurs pleurs, leurs cris? Vous qui pouvez aller poétiser ce monde, vous êtes leur dernière chance. Allez-y, sortez-nous de notre torpeur immonde. Mettons un terme à ces terribles injustices. Ensemble, amis poètes, à vos papiers, car nous sommes au bord du précipice. Il vous faudra plus d'encre que de sang versé. Faites vivre leur poésie, qu'elle exalte. Je vous en conjure, à genoux implore, exhorte. Pour ce monde changé que tant j'exècre, il n'y a que vous, vos mots, qui l'exultent, car elle n'écrivait point, et jamais le fera. Elle ne doit pas être morte en vain, qu'à travers vous seul maintenant vivra. Vous êtes sa main, ne la refusez pas, ne la rejetez point. Et sa poésie, pour une fois, enfin, finalement, à travers vous, pour l'éternité, fusera.